لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Pergi Rasulullah ke Taif. Nah, ini judul hanyar ulang. Pergi Rasulullah ke Taif. Jadi setelah Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul, diperintahkan untuk berdakwah. Nah, di situ orang banyak yang sarek lawan Nabi. Nah, akhirnya Rasulullah hijrah ke Taif. Nah, jadi Taif itu adalah termasuk salah satu daripada 3 kota Hijaz. Kota Hijaz itu ada 3. Nomor 1 Mekah, nomor 2 Madinah, nomor 3 Taif. Apa arti Hijaz? Hijaz itu bahasa kitanya hijab. Hijab itu jar kita perbatasan atau pahalatan. Nah itu. Kenapa? Karena kota Hijaz nang 3 ini itu mahalat antara Syam dan Yaman. Jadi modelnya kayak itu adalah Syam. Syam itu sebelah utara Mekah, itu Syam. Kemudian umbah itu hanyar Hijaz. Nah, umbah Hijaz hanyar Yaman. Berarti bahasanya Yaman itu sebelah apa tuh? Kan Syam itu utara. Ke situ utara lah. Yalah, situ utara lah. Bila salah padahakan lah. Nah, kemudian Yaman itu berarti di sana. Di tengah-tangahnya ya Hijaz ngarannya. Apa Hijaz tadi? Mekah, Madinah, lawan Taif. Nah, itu tah. Nah, jadi Taif itu pulang adalah Taif itu sebelah timur kota Mekah. Jadi mun model kita mau olah, nah pengarannya tuh sebelah timur, sebelah barat, nah pengarannya tuh yuk. Atlas kah? Hah? Nah pengarannya tuh Atlas kah ngarannya? Nah yang lah. Atau Kompas, nah yang lah Kompas. Jadi Mekah itu santri nih lah mana mencatat Mekah itu sebelah selatannya. Selatan mana selatan? Ada lagu timur ke barat ya lah. Nah berarti utara ke selatan. Nah berarti situlah. Jadi Mekah itu selatannya itu adalah Yaman. Itu Yaman tak? Jadi Mekah tuju ke sana tuh Yaman. Kemudian utara berarti mana? Utara situlah, yalah. Utara. Nah itu Madinah. Jadi sebelah utara kota Mekah itu Madinah. Terus lagi ke Madinah, umbah Madinah terus lagi ya Syam. Syam itu ya bubuhan Palestina, Baitul Maqdis. Nah itu Syam tak. Jadi Mekah utaranya itu Madinah, Madinah terus lagi lalu Syam ngarannya ya Palestina. Cucuk aja bang. Nabi itu pian ketika Isra Mi'raj, Nabi itu hendak ke Baitul Maqdis melewati Madinah. Jatun Nakhlin kota nang mempunyai kurma. Nah itu karena memang Madinah ini subur. Jadi daerah nang subur itu 2, daerah Taif lawan daerah Madinah. Mudah-mudahan kita kesanaan seberatan lah. Nyamun kada bingung itu telah nyamun kada bingung. Kenapa jadi Nabi singgah di Madinah? Karena tadi umbah Madinah terus Syam pulang. Jadi bahasanya tuh mun hendak ke Syam itu terlewatin apa yuk? Madinah. Nah, justru itu borak itu sekaligus. Nah, itu. Barat, Mekah sebelah barat. Barat mana barat? Situlah matahari tinggalam lah. Sebelah barat. Mun matahari timbul sebelah barat berarti para kiamat sudah dah. Nah, jadi matahari tinggalam sebelah barat. Nah, itu sebelah baratnya Mekah adalah Jeddah. Adapun timur, yalah. Nah, itu ya Taif. Nah, jadi Taif itu sebelah timur kota Mekah. Nah, itu tah. Atau bisa juga disebut dengan Najat, Najatnya Mekah ya. Kenapa jadi Najatnya Mekah? Karena apa ngarannya Najat itu dataran tinggi. Jadi pian di Taif itu banyak benar gunung. Banyak benar gunung. Nah, jadi dataran tingginya Mekah yaitu adalah Najat. Nah, itu. Nah, kemudian ulang apa lagi ya?
setelah meninggalnya Abu Thalib, paman Nabi nih, Sayyidul Qabilah, pemimpin Qabilah. Kemudian beberapa hari meninggal lagi Siti Khadijah. Ada gampangan paman meninggal. Maka selama 17 tahun kalau ada salah Rasulullah di rumah Abu Thalib. Kenapa ulama memadahkan 17 tahun di rumah Abu Thalib nih? Memang paman kesayangan bujur nih, menggaduh mulai lagi halus sampai dewasa. Karena umur 2 bulan di kandungan abah meninggal. Kemudian umur berapa lagi? 6 tahun mama meninggal. Kemudian umur 8 tahun Kai meninggal. Nah, setelah Kai meninggal lalu diserahkan kepada Abu Thalib. Kenapa jadi diserahkan kepada Abu Thalib? Karena Abu Thalib ini badang sanak seumah saabah lawan Abdullah. Padahal banyak paman Nabi itu banyak. Di antaranya Abu Lahab. Abu Lahab itu paman Nabi, tapi badang sanak saabah aja kada sama mama. Otomatis kasih sayang tuh kurang. Nah, ada ini Abu Thalib ini badang sanak seumah saabah lawan Abdullah. Berarti memang kasih sayangnya tuh luar biasa. Kayak anak bang, Rasulullah lawan Abu Thalib kayak abah bang. Karena dang sanak seumah saabah bang. Lawan juga Abu Thalib ini sederhana. Artinya Allah Ta'ala hendak melajari kesederhanaan kepada Rasulullah. Lain Abu Lahab. Oh, Abu Lahab itu orangnya sugih. Nah itu kawin dengan Siti Khadijah umur 25. Berarti umbah kawin tuh pindah lagi Nabi itu daripada Abu Thalib telah. Nah berarti 25 kurang 8 berapa tuh? 25 kurang 8 berapa? Berapa? Nah iya 17 tadi. Nya ulun menghitung berdahulu bang. Ya itu tuh. Makanya mempadahkan 17 tadi. Bilangnya salah berarti kalkulatornya nang rusak. Nah jadi 17 tahun tadi rumah Abu Thalib. Jadi umbah meninggal paman, maka paman ini pian pulang mempertahankan Rasulullah tah. Nya Abu Thalib ini Sayyidul Qabilah, pemimpin Qabilah. Pendapat Imam Ghazali, Abu Thalib ini beriman, mukmin indallah, wa huwa mukmin indallah. Abu Thalib itu beriman. Sekalipun Sidin kada pernah mengucapkan 2 kalimat syahadat, tetapi hati Sidin membenarkan dengan adanya Rasulullah, bahkan menolongi, bahkan mengongkosi, bahkan mendidik pulang, bahkan menggaduh pulang. Jadi ujar Imam Ghazali, Abu Thalib itu adalah mukmin indallah. Nah ini kita madhab Ahlussunnah wal Jamaah. Nah itu tah. Bahkan ada ngarannya kitab Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Itu ada tentang keselamatan Abu Thalib. Jadi Abu Thalib ini nang mempertahankan daripada akabiru mujrimiha, artinya orang tuha nang akan mengganggu Rasulullah toh. Itu Abu Thalib nang mempertahankan. Jadi orang-orang nang tuha tuh kada wani nyambati Nabi. Kenapa? Berhadapan lawan Abu Thalib. Jadi orang tuh segan lawan Abu Thalib. Makanya ini cerdasnya Abu Thalib tuh ulang kan kenapa kada mengucapkan 2 kalimat syahadat? Karena amun mengucapkan akhirnya karena bobohan orang kafir nang tuha-tuha itu kada lagi hormat lawan Abu Thalib. Bila kada hormat lagi akhirnya menyakiti lawan Rasulullah. Nah justru itu Abu Thalib kada pernah mengucapkan. Kenapa? Supaya orang tuha kafir Quraisy ini masih hormat lagi lawan Abu Thalib. Bilanya masih hormat, masih menghargai lawan Abu Thalib, kada wani mengganggu Rasulullah. Nah itu tekniknya Abu Thalib tabian. Bohon pemudanya bang. Nah bohon pemudanya itu Siti Khadijah ulang nang mempertahankan. Artinya kayak apa supaya bohon pemuda ini jangan menyakiti Rasulullah. Itu Siti Khadijah ulang nang mempertahankan. Kenapa? Karena bohon pemudanya ini banyak begawi lawan Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah ikamlah. Bilanya hendak begawi lawan aku silahkan, tapi jangan menyambati lakiku. Ikam padahi keluarga ikam, kawan-kawan ikam. Ikam jangan wani-wani menyambati lakiku. Ikam ini begawi lawan aku. Jadi orang kada wani menyambati Rasulullah. Nang tuha-tuha kada wani menyambati Rasulullah. Kenapa ada Abu Thalib? Nang anum-anum, nang remaja-remajaan kada wani menyambati Rasulullah. Kenapa? 4 begawi lam Siti Khadijah wani menyambati laki orang. Ya Allah. Tetapi setelah meninggal Abu Thalib, setelah meninggal Siti Khadijah, maka pulang pian beberapa hari aja pulang. Selang beberapa hari kada lawas
meninggal pulang Siti Khadijah, berarti Abu Thalib beudeuleuh telah hanyar Siti Khadijah ya nang dingarani tahun itu ngarannya Amul Huzun ngarannya tah. Napa Amul Huzun? Tahun duka cita. Kenapa jadi tahun duka cita? Karena Abu Thalib meninggal, Siti Khadijah meninggal. Apabila kejadiannya pada 10 tahun kenabian, maka kufar, Nabi kan diangkat menjadi Nabi umur berapa tah? 40 kah semalam? Berarti tambah 10 umur berapa tuhnya? Nah, 50 nih lah. Maka kufar Mekah, orang kafir Mekah atau kufar Quraisy, orang kafir Quraisy lebih terang-terangan menyakiti Rasulullah. Kadida lagi benteng. Kadida lagi pertahanan. Siti Khadijah meninggal dunia, Abu Thalib meninggal dunia. Nang digelar dengan Amul Huzun, tahun kesedihan. Kenapa? Bini meninggal, paman meninggal, orang kafir berhimat menyakiti pulang. Karena kadida lagi pertahanan. Dan kaum muslimin menyakiti Rasulullah dan kaum muslimin. Bahkan mereka menyakiti Rasulullah yang tidak pernah menyakiti sebelumnya. Artinya sebelum meninggal keduanya Abu Thalib lawan Siti Khadijah tadi. Lalu Rasulullah, nah berarti Nabi ke Taif itu tahun yang ke-10 daripada kenabian. Lah tahun ke-10 daripada kenabian. Ini di dalam tarikh, dalam sejarah Rasulullah itu pernah 2 kali ke Taif. Pernah 2 kali ke Taif. Nomor 1 tahun yang ke-10 daripada kenabian, hendak hijrah ke Taif, hendak menyelamatkan diri dari Mekah ke Taif. Nomor 2, Nabi ke Taif itu di dalam tarikh tahun ke-8 daripada hijrah Nabi. Jadi setelah Nabi hijrah, tahun ke-8 Nabi ke Taif. Itu telah. Kenapa? Menaklukkan kota Taif. Jadi datang pertama Nabi diusir dari Taif, datang kedua Nabi menaklukkan kota Taif. Kenapa yuk jadi Nabi itu hendak ke Taif hijrah? Kayak itu tah. Karena ada beberapa alasan kenapa Nabi itu ke Taif, memilih Taif. Alhamdulillah, ulun pernah ke Taif nih lah, umapian kampungnya itu subur, bahkan banyak buah-buahan pulang, apa ngarannya dijual di pasar buah. Nyata eleh buah-buahan di pasar buah, mau pasar iwak lah. Banyak buah-buahan pian. Model kayak kita di sini juga nya subur bang, buah tin. Apa buah? Ya buah tin lah. Ada tadi di kota Taif juga, bahkan dingin, sejuk. Jam 12 siang dah. Amun di kota Makkah kan jam 12 itu pian panas menggantang. Amun di kota Taif jam 12 siang tuh kayak nang subuh. Dingin benar, subur. Jadi Taif itu kayak Madinah, tanahnya subur. Makanya julun tadi orang Makkah itu bila hendak bertanaman itu pasti kedua kota ini, entah ke kota Madinah atau ke kota Taif. Alasan Nabi ke Taif kenapa? Nomor 1, karena di Taif itu ada ngarannya Bani Saqifah ngarannya. Bani Saqifah. Di Mekah bobohan Quraisy. Antara Quraisy lawan Bani Saqifah ini model ada kelis, model ada ya ada perkelahian sedikit lah. Nah, Nabi ke Taif. Kenapa? Nyaman sangka bobohan Taif, Rasulullah ini membela bobohan Taif supaya dihormati, supaya disambut kayak itu tah. Itu alasan pertama sekalinya malah dilempari. Nang kedua alasan kenapa jadi ke Taif, Nabi itu karena kampung Taif itu sejuk tadi. Nah itu tah. Kemudian kenapa jadi ke Taif pulang? Alasan nomor 3, karena Taif itu kada jauh lawan Bani Sa'ad. Bani Sa'ad itu kampung daripada Halimatus Sa'diyah. Jadi Rasulullah kan waktu halus sampai 6 tahun itu berada di Bani Sa'ad. Bani Sa'ad ini parak lawan Taif. Jadi modelnya Taif itu ya kampung sebelah lah. Bani Sa'ad itu kampungnya Rasulullah waktu halus. Batai lawan Taif kada mungkin, artinya napa yo anggaplah sekampung jo tak kada menolong. Nah itu alasan-alasan tak kenapa jadi ke Taif. Nah itu. Bahkan mereka menyakiti Rasulullah yang tidak pernah menyakiti Rasul sebelumnya. Lalu Rasulullah keluar bersama Zaid bin Harisah. Nah, lalu Nabi keluar lawan Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah ini adalah budak nang dimerdekakan oleh Khadijah. Jadi budak Sayyidatuna Khadijah nang dimerdekakan diberikan kepada Rasulullah.
Nabi Muhammad itu anak Nabi nang lalakian lah, itu meninggalnya sebelum balik. Itu anak Nabi itu meninggalnya sebelum balik, lahir meninggal, kadalawas kana meninggal, pulang-pulangnya meninggalnya sebelum balik. Nang ganal-ganal itu anak Nabi nang babinian aja. Itu tah nang babinian aja, nang sampat kawin. Nah itu nang babinian aja. Nang sampat melahirkan pulang napa Siti Fatimah. Adapun lelakian itu kadida nang baliknya meninggal, makanya ada nang menyambati Nabi itu napa abtar. Nah, abtar ada bisi anak nilah inna syani'aka huwal abtar. Kenapa jadi anak Nabi itu meninggal sebelum balik? Itu ada hikmah juga, supaya kadeda lagi Nabi setelah Rasulullah. Kenapa? Karena amun ada anak Nabi lalakian balik lalu Rasulullah meninggal, hanya anak Nabi meninggal, berarti kena pengganti Rasulullah itu anak Nabi. Pengganti Nabi itu adalah anak Nabi, berarti anak Nabi itu jadi Nabi juga kena. Nah itu telah jadi Nabi juga. Sebagaimana Nabi Ibrahim bisi anak Nabi Ismail, berarti Nabi Ismail apa? Nabi. Nah itu. Justru itu kenapa anak bebinian anak lalakian Nabi meninggal sebelum balik, supaya kadeda Nabi setelah Rasulullah. Itu Rasulullah yang paling akhir. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Rasulullah. Kalau ada nama ngaku-ngaku nabi misalnya tanah atau lain adalah lain. Nah kemudian ulang apa? Kataib untuk mengajak mereka beriman serta meminta pertolongan untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Ham Nabi ya Allah minta pertolongan nih ke Taif tadi dengan alasan-alasan yang kayak tadi. Manakala sampai ke Taif, Rasulullah menghadap tiga bersaudara Kinanah. Tiga bersaudara Kinanah, Mas'ud dan Hubaib, anak daripada Ammar bin Umair As-Saqafi. Ya Bani Saqifah. Jadi di Taif itu ada ngarannya Bani Saqifah As-Saqafi. Dan salah satu mereka ada berkawin dengan perempuan kafir Quraisy. Maka tiada bagus sambutan mereka, bahkan mereka memerintahkan anak-anak, budak-budak dan orang-orang yang bodoh untuk mencaci maki dan melempari batu kepada Rasulullah sampai berdarah-darah badannya Rasulullah. Akhirnya disambut bukan dengan penghormatan, bukan dengan apa ngarannya kemuliaan. Ternyata Rasulullah berdakwah ke kota Taif disambut oleh cacian, lemparan batu nang dilakukan oleh kananakannya. Kananakan tuh nang Tuhannya kada melempari, cuma nang Tuhannya itu mau opahi. Kananakan, mana dapat duit kah? Kananakan anak belanja nukar pentol. Nah, duit lah, nak lempari tuh, nah tuh orang tuh nak lempari kayak itu tuh. Orang nang bodoh-bodoh kayak itu juga nang kata iba akal nih, nang pena mauk-mauk nang heng-heng nih lah. Nah diopahi juga kenapa? Untuk mencaci maki, untuk melempari ke muka Rasulullah. Ada gampangan. Nya orang sugih itu kayak itu kada waunya melakukan sorangan tuh kada mau. Bapak napa diopahakannya ke lain. Dan berulang dan berlobang kepala Zaid. Maka ada gampangan sampai berlobang kepala Zaid. Nah kayak itu telah. Nya kada tahu pang lagi bahwa ini Rasulullah tah. Ya Rasulullah itu anta syamsun. Rasulullah itu kayak matahari. Anta syamsun, ay anta kasyamsi, engkau seperti matahari. Bahkan lebih hebat Rasulullah itu daripada matahari. Itu ngarannya tasbih balik ngarannya telah. Dan ujar guru berkatu Muhammad mamdudatun ila yaumil qiyamah. Keberkahan Nabi itu selalu atau berkepanjangan sampai hari kiamat. Itu keberkahan Nabi. Jadi sampai sekarang masih ada lagi keberkahannya Rasulullah. Makanya kan apa? Inna a'tayna kal kausar telah. Kan kisahnya kausar itu nikmat nang besar. Sudah ulun jelaskan semalam itu telah nikmat nang besar tuh kausar. Sigot mubalaghah. Asalnya kasura, kausar itu nikmat nang besar. Napa Nabi pernah termimpi? Sakanya Nabi melihat seorang laki-laki nang membawa kunci dunia. Nah, lalu takwil daripada mimpi Nabi itu nomor 1 ghanimah, artinya dapat harta ghanimah. Nomor 2 direbut kota Mekah, direbut kota-kota nang lain. Itu maksud daripada mimpi.
Nomor 3, arti nang kunci dunia tadi akan dibukakan kena dunia ini. Artinya kita nyaman. Nah asalnya Boonta, wah ini ba Toyota, ya Allah. Kenapa? Berkat Rasulullah. Dahulu kadida HP, lalu ada HP-nya pulang bunyinya nenot itu bang bahari itulah. Pokoknya bilanya bisi HP nangka itu mah rasa sugih benar tah dahulu tah. Alhamdulillah pulang wah ini HP macam-macam, iPhone 13, iPhone 14, Samsung, ya Allah Bapak, ya Allah. Nah itu seberataan berkatnya Rasulullah. Kipas angin dahulu nah pakai tangan. Wah ini tinggal picik aja lagi. Bahkan ada nang keluar embun pulang, ada gambangan, bahkan AC pulang ada. Berkat siapa? Berkat Rasulullah. Karena Rasulullah itu diberikan kuncinya dunia. Maksud daripada mimpi itu adalah bastut dunia, dibukakan dunia, karena dinyamanakan dunia. Nah itu. Jadi Rasulullah itu kayak matahari. Lalu Rasulullah wafat, berarti ngarannya matahari napa yuk? Tinggalam, yalah, berarti matahari tinggalam. Berarti wafatnya Rasulullah itu gelap. Sebagaimana matahari bila tenggelam, napa artinya dah? Malam. Malam tuh gelap kah? Yalah, gelap aja hijau lampu gelap. Jadi berarti Rasulullah itu ketika Nabi meninggal, Nabi wafat, gelap malam. Nah timbullah di situ bulan. Di situ bulan. Bulan itu napa? Ya ulama. Yalah ya ulama. Tetapi bulan itu diambil daripada cahaya matahari. Jadi ulama itu khalifahnya Rasulullah. Nah, itu. Di dalam kitab Bala Mantik, Nurul Qamar Mustafadun min Nuris Samash. Cahaya bulan itu diambil daripada cahaya matahari. Berarti bulan itu mempunyai cahaya kah kadakah? Bulan itu mempunyai cahaya kah kadakah? Kada. Kenapa? Karena cahaya bulan itu diambil daripada cahaya matahari. Kayak itu juga ulama itu seperti bulan, matahari itu Rasulullah seperti matahari. Artinya ulama kada ada cahaya. Kenapa? Nyanang dilajarkan ilmunya Rasulullah juga. Nah itu tah. Jadi ulah nak betakon nih lah jadi yang menyinari bumi di waktu malam, yang menyinari bumi inilah di waktu malam hendak betakon bulan kah matahari kah? Kan nggak nih, bulan kada mempunyai cahaya. Kenapa? Karena cahaya bulan itu diambil daripada cahaya matahari. Berarti yang menyinari bumi waktu malam bulan kah matahari? Matahari ke bulan kah? Ya Allah. Nah, matahari di waktu malam ya bagaimana telah. Jadi yang menyinari bumi ini di waktu malam, pandang johir yaitu adalah bulan, pandang johirnya bulan, tetapi pandang batinnya apa? Matahari. Yang melajari itu pandang johirnya guru, pandang batinnya apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah kemudian ulang sampai berdarah-darah badan Rasulullah dan berlobang kepala Zaid. Setelah kembali Rasulullah ke Makkah dalam keadaan sedih. Nabi bulik dalam keadaan sedih nih. Napang dilempari orang. Alhamdulillah kita kada ujiannya itu kada nang seberat ujian Rasulullah tah. Nabi datang ke kampung orang dilempari orang pakai batu. Seorang alhamdulillah datang ke kampung orang, nah disambut orang, diberi makani orang pulang. Langsung ke musola kah? Kada guru ajar. Kita makanan dulu di rumah. Mau kada gampangan makanan dulu disambut dengan makanan. Kemudian pulang napa? Umba itu hanyar ke musola, tuntung bulik daripada musola ke rumahan pulang 2 kali makan. Iya nang ulama-ulama biar banyak tetangis. Kenapa? Karena kita ujar sidin berdakwah disambut dengan nang nyaman-nyaman. Rasulullah berdakwah disambut dengan lemparan batu, caci makian nang luar biasa kayak itu tah. Jadi kita ini tinggal nang nyamannya aja lagi itulah. Habib Umar pernah ada kisah Habib Umar tuh bian dakwah itu diteriaki di apa bahasanya itu diteriaki itu apa ngarannya nih disambati dihulu-hului. Ada kala hulu-hulu ya lah. Nah jadi Habib Umar pernah berdakwah di ulu-ulu orang. Kenapa disambati orang? Sufi ya. Ini nang mau ulu-ulu ini bubuhan Wahabi juga. Ini memadahkan ulama sufi itu sasat. Jadi modelnya sasat. Jadi model kayak itu tadi sambati Habib Umar dah. Cuma pengertian sufi itu bukan nang sasat.
Tapi ahli tasawuf, orang nah hatinya bersih, pahaman daripada Habib Umar. Jadi orang menyambati sufi, ujar sidin amin, amin ya Allah. Nah itu karena pahaman sidin sufi itu adalah orang nah hatinya bersih, pahaman yang menyambati arti sufi itu apa? Sasat. Nah itu tak sasat. Nah kemudian apa lagi jar? Sufi jelah amin gitu. Setelah kembali Rasulullah ke Mekah dalam keadaan sedih, maka Jibril datang membawa Malakul Jabal. Malakul Jabal itu malaikat yang menyandang gunung nih, dan memberi salam ia kepada Rasulullah dan berkata, perintahkan akan ulun. Rasulullah perintahkan ulun untuk menangkupkan. Menangkupkan ya Allah bahasa Banjar nih lah. Mereka ahli Taif dengan dua gunung, yakni Gunung Abu Qubais dan Qu'ayqian, tuh ngaran gunungnya Qu'ayqian. Nabi kan datang ke Taif, sakanya dilempari, diulut-uluti sampai berdarah awak Nabi. Ujar nang malaikat gunung, Rasulullah izinakan ulun nyaman ulun hampukakan dua buting gunung ini nah. Gunung Abu Qubais lawan Qu'ayqian ini nah ulun hampukakan nyaman penduduk Taif matian. Namun kita telah laksanakan, itu telah namun kita laksanakan aja tak. Tapi nabi napa nanti perbuat nabi naipang kita hidup jo guru telah bermasyarakat. Jadi manusia itu terkadang ada manusia dengan manusia nang lain. Ada nang kaya tanah. Yalah ada nang kaya tanah. Mudahan kita kaya tanah karena memang asal kejadian kita adalah tanah. Kayak apa gerang manusia tuh kaya tanah? Orang berbuat jahat dibalas dengan orang berbuat baik. Ya itu telah sebagaimana tanah dilempari orang tanah tadi, dibeherai orang, dikamihi orang. Sekalinya napa tanah tetap menumbuhakan nang memang pohon asam tumbuhakannya. Nang memang napa ngarannya semangka ditumbuhakannya. Kadang nang meraju tuh tanah aja tanah awas nyolah. Nanam limau nyawan dah tumbuhakan durian ya lah. Kadang meraju tanah kadang meraju. Nah itu pang artinya padahal orang jahat dijajak orang, bebukahan kita di tanah, bakami behera ya Allah dilempar pulang tanah tadi pakai batu, ternyata tanah kadang menganggap bahkan memberikan nang terbaik pulang gasan kita. Kada jua nang beobah. Kalau misalnya napa gara-gara kita membeherai tanah, mengamihi tanah, akhirnya je tanah awasnya olah kena buah apa ngarannya buah semangka unda olah rasanya masam. Buah apel unda olah rasanya masam, buah-buah nang manis unda olah masam seberataan. Kada meraju tanah, itu tak kada meraju. Cuma ngaran akhir zaman pian ada pang napa yo, ada satu tumbuhan nang apa ngarannya pahit sealaman. Napa tah? Papare kah? Nah, atau papare itu pahit sealaman. Nah, jadi ujar penduduk gunung tadi, izinakan ulun untuk melempar dua buting gunungnya, menghangkupakan dua buting gunungnya, kayak itu pang jazaur ramyun. Balasan melempar yaitu dilempar. Kan tadi Rasulullah dilempari pakai batu. Jadi ujar malaikat gunung, karena ulun lempar pakai gunung bebuhan Taif itu nyaman matian. Ya Nabi kada. Jadi kejahatan dibalas dengan kebaikan. Itu nomor satu. Ada juga pulang orang itu manusia itu kayak orang mati. Arti kayak orang mati apa? Berbuat baik kada lawan orang, berbuat jahat kada lawan orang. Ada juga nang kayak itu berbuat baik kada, berbuat jahat kada. Artinya amun kita kada kawa kaya tanah, orang berbuat baik, orang berbuat jahat, lalu kita berbuat baik lawan orang tadi kada kawa juga kayak orang mati barang. Artinya apa? Orang mati coba lihat pian, tapak aja muhasidin kada membalas sidin. Lihat aja lah orang mati telah tapak aja muhasidin kada membalas. Atau nang pemandian japa aja ampun nang orang mati ini itu ya Allah kada menamparnya lawan kita. Tapi ada tuh zaman Abu Hanifah, ada bebinian yang meninggal dunia. Cuma terkenal, bukan terkenal, artinya memang ada tuduhan bahwa perempuan itu adalah ahli nang orang bejinah. Sekalinya ada pemandian bebinian, ya kan binian yo mandi itu. Waktu memandi sekalinya menjapai kekemaluan bebinian tadi. Jangan menikin. Goro-goro ini pang orang bejinah jer. Sekalinya pian napa umbah diangkat kada kawa lagi tangan tadi diangkat model kayak diisapnya kayak itu.
Itu tuh lah. Itu di zaman Abu Hanifah. Jadi ujar nang seikong kayak apa nih nih? Cem napa? Pada cem kamal. Jadi ujar nang seikong tatak tangannya raneh. Warna ya Allah. Kayak tanang tangan seorang itu tah. Jangan aja seikong. Kenapa tuh menyakiti orang nang hidup? Kasihan nang hidup. Ujar nang seikong pulang sisil kulitnya. Artinya kemaluan ini tuh sisil saya lah supaya tangan kau diangkat. Jangan jar pulang. Kenapa menyakiti nang mati pulang? Ya nang bukah kepada Abu Hanifah, wahai Abu Hanifah, kayak apa caranya? Ujar Abu Hanifah, cambuk 80 kali cambukan bebinian tadi. Ya nang bebinian nang memandi tadi. Dicambuk 80 kali cambukan, akhirnya langsung kawata angkat. Kenapa? Ya tadi menuduh orang bajinah, padahal buktinya kadeda. Kan kayak itu kalau gara-gara nini pang ya orang bajinah jaham kayak itu tah. Menuduh orang bajinah ngarannya. Sedangkan hukum Islam bila menuduh orang bajinah dicambuk 80 kali cambukan. Jadi hati-hati juga menuduh orang bajinah. Harus ada bukti-bukti juga kayak itu tah. Nah kemudian kayak orang mati tadilah, artinya kita sakiti aja orang mati tadinya kada membalas. Nah jadi kayak itu juga bilanya kada kawa kayak tanah kayak orang mati barang jangan sampai kayak ular. Napa kayak ular orang menjajak inya mah apa? Mengikut. Nah itu ngarnya kayak kayak ular. Ya oke lah kita sekarang kayak ular tapi kita naikakan kayak apa? Kayak orang mati. Artinya orang menyakiti tetap berdiam aja kada membalas-balas. Tapi kita tingkatakan ulang kayak apa? Kayak tanah. Orang menyakiti seorang memberi duit. Model kayak Imam Hasanul Basri disambati orang sakanya apa? Nah dijulungi sidin buah, dijulungi sidin makanan-makanan nang menyambati tadi. Nah mudahan kita kawan angka itu adalah. Kemudian jawab Rasulullah. Jawaban Nabi apa? Ketika hamputakan kan Nabi gunung nih. Nah ini dalil wa innaka la'ala khuluqin azim. Bahwasanya engkau Muhammad ala khuluqin azim, atas akhlak nang besar, akhlak nang agung. Jadi ujar guru azim itu agung, agung itu di atas mulia. Kadang-kadang kalimahnya wa innaka la'ala, bahwasanya engkau di atas akhlak yang mulia kada, tapi kata-katanya akhlak yang agung. Kenapa? Karena agung ini di atas daripada mulia lagi. Akhlak nang agung toh di atasnya itu ya akhlak Nabi. Ini padahalnya akhlaknya akhlak mulia, di atas akhlak mulia ada ngarannya akhlak nang agung ngarannya. Di atas akhlak nang agung itu ya akhlaknya Rasulullah. Orang menyakiti tetapi Nabi jangan. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Itu ada kisah bian. Nabi tobianlah setelah setelah diusir Nabi singgah di kebun. Ngarannya adalah kebun Utsbah bin Rabi'ah ngarannya. Kebun Utsbah bin Rabi'ah, kebun anggur. Ini mirip kayak Nabi Musa alaihi salam. Apa miripnya? Nabi Musa kan ketika dikejar oleh Fir'aun, ketika dikejar oleh tentara-tentara Fir'aun, Nabi Musa singgah di satu pohon. Yalah Nabi itu singgah di satu pohon. Ya nang napa jar berucap Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Adalah Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Terus sama tasyabahat qulubuhum, sama seperti mana Rasulullah diusir daripada Taif, Nabi singgah juga di satu kebun dan Nabi istirahat sebagaimana Nabi Musa ketika dikejar oleh Firaun, Nabi Musa singgah juga di satu pohon dan Nabi Musa istirahat di situ. Nah itu tuh. Jadi kisah-kisah Nabi itu mir'atun kabirah, cermin nang besar bagi Rasulullah. Oh nabi-nabi bahari kayak ini juga, dikejar-kejar orang juga, disakit-sakiti orang juga. Jadi itu jadi cerminan bagi Rasulullah, jadi pelajaran. Kayak itu juga perjalanan dakwah Nabi itu jadi pelajaran bagi kita pulang. Jadi bilanya disambati orang biasa aja kayak itu. Sekalinya pas Nabi istirahat lalu datang budak. Ngaran budaknya itu adalah Adas ngarannya nih. Ngaran budaknya kan Adas, selalu diberi makanan oleh si Adas tadi, diberi minuman. Lalu Nabi memakan tadi, meminum tadi, membaca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bingung Adas. Ujar Adas, ikam ini siapa? Kenapanya Adas ini agamanya Nasrani. Jadi bingung mendengar orang membaca bismillahirrahmanirrahim ketika makan, ketika minum nih lah. Ikam nih siapa? Dijelaskan nih.
Aku adalah Muhammad bin Abdullah. Ujar Rasulullah tah dari kota Mekah. Lalu ujar Nabi, Kampang Adas orang mana? Ulun artinya orang Ninawa. Ngaran kampung ada ngarannya Ninawa. Ujar Nabi, aku ada bisidang sanak di Ninawa situ. Aku ada bisidang sanak di Ninawa itu. Siapa? Ujar Adas. Yunus bin Mata. Nabi Yunus bin Mata. Itu dang sanakku. Kenapa Rasulullah menyambat dang sanak? Karena Nabi Yunus jadi nabi dan jadi rasul. Seperti aku jadi nabi dan jadi rasul juga. Ya, nah, akhirnya Adas tani apa beriman kepada Rasulullah. Nah itu. Nah kemudian ulang. Napa jawaban Nabi? La uridu istiqsalahum. Tiada aku menghendaki akan menyiksa mereka. Aku kada hendaknya Nabi kadusa dihangkupakan. Bal inni arju, bahkan bahwasanya aku arju mengharap ayyukhrijallah, bahwa mengeluarkan oleh Allah min aslabihim, daripada sulbi-sulbi mereka, mayya'budullah, orang nang menyembah akan Allah. Aku berharap ya Nabi, mudahan dari sulbi mereka ini ada orang nang menyembah Allah kena. Artinya kada kainya, kada datunya, mudahan cucunya kena beriman lawan aku ya Nabi. Nah itu kan. Bahkan ada kisah tuh napa? Ada satu pondok, nang waktu membangun pondok itu pakaiannya orang tuh menghinakan benar, kisahnya lawan pimpinannya itu, nah menghinakan benar, menyambati lawan pimpinannya. Cuma ya tadi dibiarkan kada kau judi lawan nih kayak. Akhirnya lambat laun perjalanan 10-20 tahun pondok tadi, sekalinya cucu buyut nang menyambati tadi haro masuk ke pondok situ. Asalnya waktu membangun pondok ini nih nang orang ini mahinakan benar lawan pondok sini. Artinya menyambat-nyambati benar lawan haur basa sumbangan jajar, haur muhanyawan nang datang ke sini jarang gitu tuh. Nya cocok aja pangarannya, kenapa jadi sumbangan, kenapa banyak suara sumbang. Ya nang sumbangan teh lah. Nah itu kenapa jadi apa jar celengan, kenapa? Karena bila lalu banyak nang mencelengi. Ya itu tah, ya nang celengan ngarannya tah. Sesuai aja ngarannya sumbangan, banyak suara sumbang, haur muhanyawa jangan bepintaan jarang. Sakalinya 10-20 tahun haro cucunya nang masuk ke situ, haro buyutnya nang masuk ke pesantren situ. Artinya kayak itu aja Nabi napa bujur pangdatunya tuh melempari aku, pakaiannya melempari aku, tapi aku mengharapkan mudahan kena ada lahir daripada zuriat-zuriat mereka nang beriman kepada Allah, ya Allah beriman kepada aku jar Nabi. Nah kemudian ulang napa lagi? Makanya ada pian sejarah waktu Nabi wafat itu banyak nang bemurtad. Waktu Nabi wafat toh banyak nang bemurtad kecuali Taif. Taif itu kadida lalu nang bemurtad. Ini hebatnya. Tahun ke-8 kata deh Rasulullah merebut kota Taif, lalu meninggal Nabi, itu banyak nang bemurtad sahabat-sahabat tuh. Tetapi bebuhan Taif kadida nang bemurtadnya luar biasa nanya. Berkata Malakul Jabal. Artinya pada pakaiannya menyambati, pada tuannya menyambati kada apa-apa, mudahan karena juriatnya cucunya yang membela kan gitu tah. Anti kama samma karabbuk anta kama samma karabbuk raufur rahim. Ujar malaikat gunung, pian Nabi sebagaimana nang dinamakan oleh Allah Subhanahu wa taala, napa ngaran Nabi raufur Rahim. Raufun tuh kasih sayang. Nah tuh Raufun tuh ngarannya kasih sayang, pemurah dan kasih sayang pulang. Cucuk aja piani Nabi bergelar Raufur Rahim. Ada kalau sallallahu alaihi wasallam sayyiduna Raufur sallallahu alaihi wasallam sayyiduna Rahimun sallallahu, kan ada tadi dalail tengaran Nabi mi'atani wa wahidun 201. Ada gampangan kita bisi Nabi nang pemurah, nang penyayang. Nah itu kan al-hikmah wan natijah, nanti ke situ genah Allah Subhanahu wa taala alam. Intinya Nabi pernah hijrah ke kota Taif sebelum Nabi hijrah ke kota Madinah, tapi ternyata di kota Taif itu Nabi dilempari batu itu tah. Nah kemudian insyaallah tanggal 18 dihadap kita mengadakan maulid lah pagi hari Selasa. Tanggal 18 hari Selasa jam 8:30 kita mulai penceramahnya Habib Jamal
dari kota Malang. Pian buka aja di YouTube tuh terkenal aja sidin, ya Allah Habib Jamal Kota Batu kah. Nah pian buka aja tahu tenang mana orangnya. Niyatin saleh wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalatu wassalamu 'alaika ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi kullat sayyidati adrikni. Wassalatu wassalamu 'alaika ya Rasulullah khudh bi yadi kullat sayyidati adrikni. Wassalatu wassalamu 'alaika ya Rasulullah khudh bi yadi kullat sayyidati adrikni. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman daman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-qad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib wa husnul khawatim